Eelmisel sügisel koguti Access kultuuriprojekti käigus Kopli elanikelt ühe päeva jooksul 62 toiduretsepti, millest nüüd tehti väike valik ja pandi Kopli 93 kogukonnahoovi üles näitusele. Inimesed, kes siis Koplis elavad või siia külla tulevad, saavad siin elavate inimeste kööki sisse piiluda. Mida Kopli inimene täna aastal 2022 sööb ja milliseid toite tema valmistab? Kõige vanem retsepti autor on siis 81-aastane Tamara Saitsev ja temalt pärineb õunapiruka retsept. Sergei aga, kes on elanud Koplis suurem osa oma elus, pakkus välja oma lapsepõlve lemmiktoiduretsepti, kus terve saia vahele tuleb toppi tohtralt köögivilju, hakkliha ja riivjuustu. Nimi on sellel Kopli hommikusöök. Täna mul on dieeti praegu ja kahjuks viimane poolteist aastat ma ei saa teha nii toidu. Aga ma võin öelda, et umbes 2 või 3 aastat tagasi ma tegin ära päris tihti 2 või 3 korda nädalas. See on väga kiire ja väga muguv ja väga maitsev. Kopli 93 kogukonna keskuses on äsja valmis saanud ka parandustöökoda, mida äsja tööle asunud meister Andre asub suve jooksul sisustama. Eesmärk on pakkuda suve lõpuks kogukonna inimestele võimalus tulla koha peale oma kätega vanu asju parandama. Alustame eelkõige puutöömasinatest. Kõik selleks, et teha mööblit, parandada, alustades väikestest peitlitest, lõpetades suurtest saagidest, et kõik, mis on vajalik meisterdamiseks, edasi vaatame kivi, vaatame metalli suunas, kõik, mis vähegi rahvale huvi pakub. Meil kõigil ei ole vaja nii palju tarbida. Meil ei ole vaja igal ühel akkutrelli koju, meil ei ole vaja igal ketas saagi koju. Me saame kõik seda kogukondlikult jagada ja see ongi selline koht, kus seda teha. Kui parandustöökoja ametliku avamiseni tuleb oodata veel suve lõpuni, siis retseptinäitus saab Kopli 93 hoovis uudistada kolmapäeva õhtuti. Kõik 62 retsepti on üleval ka Tallinna Linnamuuseumi ajaveebis blogi.linnamuuseum.ee.